Tayo sa banal na kasulatan. Buksan na ho natin ating mga Biblia sa Roma 9. Ang ating mensahe ay kukunin sa libro ng Romans chapter 9. Babasahin ho natin, magbabasa kita tikang sa versikulo 15 tubtub ha versikulo 24. Roma 9:15 hanggang 24. Ada na ho kamo mga kabuktuhan. Verse 15. Kay nagsiring ang Dios kan Moises, maluluoy ako hadton buot ko kaluoyan. Mapaid ako hadton buot ko pairan. 16. Sanglit an nga tanan nasandig diri han kinaruruyag o binubuhat han tawo kundi han kaluoy la han Dios. 17. Kayan kasuratan nagsiring kan Paraon, ginhimo ko ikaw nga hadi, base gamiton ko ikaw hin pagpakita han akon gahom, ngan pagpakilala han akon ngaran habugos nga kalibutan. Sanglit naluluoy ang Dios, an iya buot kaluoyan, ngan pinapatig-a niya ang kasing-kasing han buot niya patig-ahon. 19. Niyan mapakia na haapon inusahay yo. Kung amo man ini, kaya ano nga babasolon pahan Dios inusa katawo. Hinuman nga ni in makakalaris han iya kaburoton. 20. Kundi hin-o ka man ngayan sangkay ko. Nga mabaton ang Dios, diri napakiana ang daba ang naghimo ha iya. Kaya ano nga ginsugad man nimo hini ang paghimo haakon. 21. Kapag kamatuod, may ada katungod ang maghirimo hindaba paggamit han minasa nga lutak, sumalahan iya karuyag. Ngan paghimo ti kang hinusala nga minasa nga lutak, hinduha nga daba. Ano sa parahin talagsaon nga paggamit, nga usa parahin inadlaw-adlaw nga paggamit. 22. Ngan amo man liwat ang ginbuhat han Dios, karuyag niya ipakita ang iya kapungot, ngan ipakilala ang iya gahom. Kundi may mapinailubon gudiya hadton mga tawo nga iya napupungtan, nga angay na unta pukanon. 23. Ngan karuyag liwat niya ipadayag an iya hura nga kaupayan, nga ginbubo niya haaton nga iya naluluoyan. Haaton nga ginandam niya pagkarawat an iya kaupayan. 24. Kay amo kita an iya tinawag, diri ti kang la han mga Hudiyo, kundi ti kang liwat han mga Hentil. Pagpalain o tayo ng Diyos sa gabing ito sa pamagitan ng kanyang mga salita. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Nga naton pag-istoryahan, yan ang gabi, ang pagwali, pinamagatang, an kaluoy han Diyos. An kaluoy han Diyos. Waray iba, nga gintikangan hit kaluoy Diyos lang. Haiyan na tumbod ang tanan nga kaupayan, pagigugma, pagpinailubon, pagkaluoy, haiya tanan nati kang bisan ang pagtuo, ang paglaom, aada haiya tanan nagtitikang tanan nga kaupayan ng mga butang. Iyan author ng kaluoy. Mababasa din natin ng mga sumpay ng mga bersikulo sa libro ng Exodo 34:6. Exodo 34 6.
Exodo 34:6. Niyan linmabay ang Ginoo haiya atubangan ngan nagsiring. Ako ang Ginoo, ang Dios nga tugob hin kaluoy nganhin pagpaid. Diri madali masina nga nagpapakita hindako nga pagigugma ngan pagkamatinumanon. 7. Gitutuman ko an akon saad hayinukot nga mga katulinan ngan ginpapasaylo ko an karatan ngan sala. Kundi diri ako magpapasibaya in pagkastigo in mga anak ngan mga apo ngadto an ikatulo ngan ikaupat nga katulinan tungod an mga sala an ira mga ginikanan. So ang Dios iya ay tugog in kaluoy. Puspos. Punong-puno siya ng kaluoy. Tungod kay iya ang tagiyahit nga tanan, waray niya kinahanglan. Siya ang Dios nga nagmamayari, nagtatagiyahit nga tanan, sanglit. Iya ang labaw nga tanan, nakikita hiya ti kang igbaw, gikikita niya tanan nga mga butang hiya ubos. Sanglit ti kang hiya naubos. Ti ubos ang kaluoy ti kang hiya trono. May isa pang bersikulo mga kapatid sa Deuteronomy 4:31. Pinapakita haat, gipapakita ya haat dyan nga gabi na ang Ginoo nat maluluyon. Maluluyon ang naton Ginoo. Deuteronomy 4:31. Deuteronomy 4:31. Maluluyon hiya nga Dios. Diri kamo niya babayaan o pupuuhon. Ngan diri niya hinga nga limtan ang ginsaaran nga ginhimo niya haiyo mga ginikan. Salamat sa Dios. Nga iya maluluyon. May isa pang bersikulo mga kapatid sa libro ng Mika sa English, Mikas sa ibang translation, chapter 7 verse 18. Micah. Mika 7:18. Babasahon ko mga kabugtuan, no waray na ibang nga Dios nga sugad haimo o Ginoo. Nagpapasaylo kahan mga sala, hanimo mga tawo nga nanhisalin nga buhi. Diri ka nagpapabilin hin kasina hakadayunan. Kundi nalilipay ka hin pagpakita haamon hanimo dayuday nga paghigugma. 19. Magmamaluluyon ka na liwat haamon. Pagtatamak-tamakan mo ang amon mga sala, nga nilalabog mo iningat to ang kailad man ang dagat. Mga kabugtuhan ko, kung ang Ginoo diri maluluyon, waray tao nga maluwas. Kung ang Ginoo diri mapailubon, tanan kita diri nabuhi, yan na, ng oras. Tungod kay waray sala nga makakatubang sa Ginoo, sabi ng Biblia, ang kabayaran ng sala ay kamatayan. Roma 6:23. Ang bayad, ang sala, amo ang kamatayan. Waray nat iba nga butang nga deserve sa ini nga kinabuhi. Diri nat deserve it mga maupay nga mga butang. Ang deserve natin bilang mga katawhan, kamatayon. Tungod kay kita makasasala. Ngunit maupay nala na ang Ginoo maluluyon. Sa sinasabi sa Efeso 2:4 na hanbang kasasala pa kita, ginigugma tayo ng Diyos. Efeso 2:4. Kundi
labis ang pagkaluoy ang Dios sa aton. Sino ba ang tao para una-unaw ng Diyos? Sino ang tao na kagaya ko, kagaya natin para tayo kaluoyan ng Diyos? Kung dinabasa natin dinhi nga duro, labis ang pagkaluoy ang Diyos sa aton. Ngan labi na niya pagigugma ha aton. 5. Nga samtang mga patay pakitaha espiritu tungod ang aton mga pagtalapas, amoy aton mga kinabuhi pagtalapas. Ginbanhaw kita niya upod kan Kristo na taluwas kamo tungod han grasya ang Dios. Isa yon sa mixture, kumbaga ingredients ng ating kaluwasan. Nandoon ang kaluoy ng Dios. Ang kaluoy ng Dios diri nat iton ginhangyo ay ginhatag to niya in libre. Ginhatag iton niya in waray niya pag panumbat at waray tao nga namirit hay nga Ginoo ihatag ini nga kaluoy. Binigay ng Diyos yan nang hindi siya pinipilit. Paano natin nalaman? Nasabtan. Binasa natin kanina sa Romans chapter 9. Na ang Ginoo naluluoy iya aniya karuyag kaluyan. Ginpupuon niya ang karuyag niya puuhon. Roman 9. Binasa natin kanina mga kapatid. Roman 9:15. Bisan ang Ginoo maluluyon, napili iya itiya kaluluyan. Masusundan ho natin mga kabuktuan. Ang Dios waray pinaura. Tanan nga tao pantay-pantay sa kanyang atubangan. Sanglit kung ginkaluyan ka ang Dios, ginpili ka ang Dios base iya kaluyan. Roman 9:15. Kay nagsiring ang Dios kan Moises. Amoy ni talang ginbasa kanina sa Exodo 34. Amoy niya. Maluluoy ako hadton buot ko kaluuyan. Mapait ako hadton buot ko pairan. Maraming tao sa kalibutan kundi diri tanan kinaluyan ng Dios pareha sa adya na. Kung ang tao may gahom pumili, ang Dios labi na nga tanan may gahom niya pumili. It mga tao nga maluwas nga diri maluwas. Kaya sinisiring natin niya na mga kabuktuan, appreciate nat it kaluyan Dios sa aton kinabuhi. Kay diri nga tanan gin kaluyan ng Dios. Kay sabi dito, naluluoy ako hadton buot ko kaluoyan, mapait ako hadton buot ko pairan. At binasa natin sumpay-sumpay nga mga bersikulo dinhi. 18 sanglit naluluoy ang Dios an iya buot kaluoyan ngan pinapatig-an niya ang kasing-kasing han buot niya patig-aon. Kung babasahon naton ang bugos nga Biblia, tikang kan-adan hasta na nga panahon, damo nga tao ang nabuhi sa planetang Earth, mga kabuktuan. Pero pipirala ang mga ngaran na nasulat sa Biblia. Naintindihan natin. Damo kalain nga tao ang nabuhi sini nga kalibutan. Pero pipirala ang tao nga naisulat sa Biblia. Pipirala ang tao nga sumaka langit. Sinabi ni Kristo, haluwag ang dalan ti katusit karatan. Ngan haligot it aragian ti katusit kinabuhi. Karay signgan mga kabugtuan ko. Mas maraming napupunta sa kapahamakan kaysa sa kinabuhi. Ngayon, ang tao masaring sa verse 20, Roman 9:20.
Masarin ng tao, unfair ang Diyos. Unfair ang Diyos. Ba't yung iba, niligtas niya? Yung iba, hindi. Bakit ang Diyos, nagtatalwas pintikadto a langit, may daliwat niya, gingkakadto sa impyerno? Sinagot din niya ni Apostol na Pablo sa verse 20. Sabi niya, kundi hinuo ka man ngayon sang kay ko, nga mabaton ang Diyos, diri napakiana ang daba ang naghimo iya. Kay ano nga ginsugad man nimo ini ang paghimo haapon. Mga kabugtuan, ayaw kalimti nga ginhimo la kita ang Ginoo. Kung kita nagkakabig og kalag, aniba natuod, aniba diri natuod, waray iton haat gawong. Kay tikang pahatinikangan ang Ginoo may mga ginpili sa kaluwasan. Basahon ta sa Efeso 1. Hanggang 4 mga kabugtuan. Efeso 1:3 hanggang 4. Magpasalamat kita ang Diyos nga amay hanapon Ginoo sa Kristo. Amin daw mga kapatid. Pasalamat tayo sa Kanya. Kay haaton pakigusa kan Kristo, gintagan kita niya hin mga kaupayan, pinaagihin paghatag haaton han nga tanan nga espirituhan nga kaupayan tikang halangit. 4. Ginpili kita nga daan. Ginpili kita nga daan han Dios nga maiya kita didakan Kristo. Han waray pa paghimua han kalibutan. Basi mabaraan kita nga mawaray sayo kaatubangan niya. Purihin ang Dios. Na yung kaluwasan at yan na, diri lang ngayon ito niya na nakaplano noon pa bago pa ginawang kalibutan, alam na ng Diyos na tayong mga dini tagadulag matalwas. Kung kita ng mga taga-mayorga maluwas, pinagipan kapagkarawat ng Kristo Jesus. Na natuman ang siring ng Diyos sa Tito 1:2. Sa paglaom, hadayon niya kinabuhi, ang Ginoo nga diri nagbubuwa. Ginsaad niya, dayon niya kinabuhi, ug sa pahimua ang kalibutan. Maramang Diyos sinot maluwas ng diri. Pero tigam ni, napili ang Diyos. Kung paanong si Judas, usa sa mga apostoles, tinawag nga anak itkaratan. Nakatakda sa kapahamakan. Ganon din ang Diyos, may kapangyarihan siyang magligtas ng mga kalag, pinagihin pagtukan Kristo Jesus. Maluluyon ang Diyos, mga kabugtuan. Maluluyon ang Diyos. Kaya waray tao nga masring ang Ginoo diri maluluyon. Kaya ano, binigay ng Diyos aniya bugtong anak. Efeso 2:8. Efeso 2:8. Atras tayo sa 7. Efeso 2:7. Ginbuhat ininiya apagpakita ang tanan nga tiarabot nga panahon. Ang labing nga pagkadako aniya grasya dida ang gugma nga ginpakita niya haaton pinaagi kan Kristo Jesus. Amen ba mga kabugtuhan ko? Deserve naton kamatayan sa impyerno. Kaya waray unta Kristohanon nga magrereklamo sa Dios. Kaya ano, ikang tinigangan, dapat nasa impyerno ko ngayon. Pero ang Ginoo maluluyon haton. Na pinaagi naton pagigusa kan Kristo na luwas kita. 8. Kay pinaagiin pagtuo na talawas kamo tungod ang grasya ng Dios. Diri iniiyo kalugaringan nga buhat, kundi hatag gudlay ni ang Dios. 9. Waray gud niyo din isa dang ipanhambog. Tungod nga diri inibunga han iyo kalugaringon nga mga buhat. 10.
Ang Dios amo an aton magburuhat nga naaton pakigusa kan Kristo Jesus ginhimo kita niya para hing kinabuhi nga magupay ang mga binuhatan nga ginaandam na niya nga aton pagtutumanon. Mga kabugtuhan ko, intindi natin ang bagay na ito. Baka may pa aton diri naka-intindi sini. Maluluyon ang Diyos. Maluluyon ang Diyos. Unaan kita natin Kristo para lang hininga kalibutan, miserable pa tayo. Sabi sa 1 Corinthians chapter 15 verse 19, kilalanin natin ang Ginoo. Kilala ang Ginoo sa iya kaupayan haat nga aniya kaluoy duro-duroan sa at kinabuhi. 1 Corinto 15:19. Diri ni maihang nga mensahe mga kabugtuhan, mag-i-end na kita. Hinahinay. Karuyag kulay painumdum haat, karuyag ang Ginoo ipainumdum haat nga iya maluluyon. 1 Corinto 15:19. Kung an aton paglaom kan Kristo aanhila hininga kinabuhi ngan tubtub la dinhi kita ang labi ka makaluluoy ang nga tanan nga mga tao. Ikaw ang pinakakawawa. Bakit? Ani mo kinabuhi nalibot la sini. Nakalibutan. Ani mo pagkita tubtublay mga nakikitaan. Tigam ni maluluyo ng Diyos. Namatay si Kristo para sa iyo. Iton pala nga tigam niton nga mga kayakan, namatay si Kristo para sa iyo. Sadang na iton para diri ka na mag-alala sa buhay mo. Namatay si Kristo para sa iyo. Iton palang nga mga kayakan, makasadang na iton para diri ka mabaraka. Tungod kayang Ginoo maluluyon. Maluluyon. James 5:11. Santiago 5:11. Santiago 5:11. Basahin natin mga kabugtuhan. Santiago 5:11. Sa mga nakabasahan kinabuhi ni Job, alam niyo ang correct sining bersikulo. Santiago 5:11. Gin tatawag tahira nga malipayon kay inmilog hira. Nakabati man kamo hang kamapailobon ni Job. Ngan kun ano ang iginbalo sa iyahan Ginoo hakatapusan kay puno hinkaluoy ug pagpaid ang Ginoo. Ilob sa tanan nga butang nga nadangat tayong kinabuhi, ilob kay ang Ginoo maluluyon. Bisan sa mga nag-aalagad sa Ginoo, soul winning, follow up, discipleship, ayaw pagpugong kay ang Ginoo nahatag iyan kaluoy. 2 Corinto 4:1. Nasamtang gibubuhat naton ang pagmiministeryo, nakarawat tayo kit kaluoy ang Dios. Adan ho kamo mga kapatid. Tama ba? Baka sayo mga kapatid. Amen. 2 Corinto 4:1. Iginhatag amon ini nga pag-alagad tungod ang kaluoy ang Dios. Sanglit diri kami nahuhulog. Danay na burn out tayo sa paglilingkod. Siring ka. Magul nagad. Makapoy nagad. Magastos nagad.
Basahin nyo paulit-ulit yan. Maluluyo ng Diyos. Sanglit diri na uhulog ang mga nag-alagad sa iya. Oh. Lagi niyong babalikan ang kaluoy ng Diyos sa iyo kinabuhi. Nga si Kristo'y namatay para hat. Yan na. Kain naman kita hit aplikasyon. Tungod ang Ginoo na luoy haim, maluoy kaliwat na iba. Amen mga kapatid. Tungod ang Ginoo na luoy haim, kaluoy liwatan iba. Kay dili pa hira nakilala ang Ginoo. Basahin natin sa Mateo 5. Mateo 5. Huwag mong kaluoyan tim kalugaringon. Tatawag yung self-pity. Maluoy ka iba. Ihatag mo ang imo effort na pinagi ay mo umagi ang kaluoyan Dios tikat ka iba. Mateo 5. Tikang ini sa tinatawag nga sermon sa bukid. Mateo 5:7. Mateo 5:7. Ada na kamo mga kabuktuan. Ayun. Mateo 5:7 palaran adton maluyon ha iba. Kay maluluoy man ang Dios ha ira. Tigaman nga kinaluyan ka ang Dios, naluluoy ka ha iba. Ang tao nga kinaluyan, maluluoy liwat ha iba. Ang tao nga gintagan, mahatag liwat ha iba. Tigam ito mga kapatid. Ang tao nga luwas na, karuyag niyan iba maluwas gihap. Sugad dayton kasayon. Ang tao nga maaram na, karuyag niyan iba makaibaro gihap. Sugad gihap sa aton pag-aalagad. Mga kapatid, wala tayong pinagkaiba sa mga taong kaluoy sa kalibutan. Kinikilala ko bilang alagad ng Diyos, hindi ako igip kay kanina. Ako ang pinaka-ubos sa tanan. Bisang kitawan nyo ang akong kinabuhi, kitawan nyo na akong background, kitawan nyo na akong trabaho, kaluoy sa Diyos. Hindi rigad ka mo maluluhi ha. Pero makita nyo na kinaluyan ako ang Diyos. Sapagat nakatindog tayo sa tubangan niya na tungkol sa grasya lang ang Diyos. Waray ha, nga malabaw, ay kasi tao tungod kay tanan kita kinaluyan lang. Pero ano natin gisisiring? Nakangbit kita ang kaluyan Diyos, kaluyan doon iba. Ngayon makakilala ang Ginoo. Ayaw tuguti na maging hinungdan kita ang antawo diri makakada Ginoo mga kapatid. Basahin natin pa dayon. Mateo 5:7. Palaran adton maluluyon hayba, kay maluluoy man ang Dios sa ira. 8. Palaran adton maglinis ang kasing-kasing, kay makakita ira ang Dios. 9. Palaran adton nagbubuhat para in kamurayaw ang mga tao, kita tawgon ira ang mga anak ng Dios. 10. Palaran naton ginpapakurian tungod nga natutuman ira ang kaburuton ng Dios. Kay ira ang ginhadian ang langit. 11. Palaran kamo kon pagbibiyay-biyayon ngan pagpakurian kamo ang mga tao. Ngan pagbutang-butangan kamo tungod la nga akon kamo mga sakop. 12. Pagrayhak ngan paglipay kamo kay dako in balos nga andam dito sa langit para iyo. Amoy ni ang ginbuhat han mga tao han pagpakuriin nila han mga manrag na nga nauna pa hayo. Mga kapatid, maluoy tayo hayba. Talwaso na tira. Kailangan nat iton buhaton adlaw-adlaw samtang kaya panat gumiyos.
Ayaw tugutin na nimo kinabuhi na birig sa magkulot nga waray na luluwas. Ikaluyan ka, maluwi ka ba? Kung may kilala ka nga diri pa nakilala ha Ginoo, sabi no, nakilala ka nga waray pa. Ano man lang nga 2 minutos i-share mo kay nga sumat. Ano man lang nga mag-imbita. Ano man lang nga bumulig ka sa pag-aampo para hit mga nag-aalagad na Ginoo. Pagampo Ginoo, kaluyan nimo ang mga tao dinhi nga lugar nga makakilala iraay. Kaluy ang mga tao nga oray Ginoo. Yun amoy ni ang sikreto sa pagkakabig og kalag. Waray nat makakabig kun waray nat kaluy. Judas 1:24. Waray nat makakabig. Kung di ka naluluoy sa mga tao nga tigadto ha, impyerno. Waray. O kuryenta. Amoy ni an kalayo ha kasing-kasing it mga nagalagad na Ginoo. Kaluoy. Ada na ho kamo mga kabugtuhan. Tama ba? 23. Eh no. 22. 22 ngan 23. Judas 1:22 ngan 23. Ipakita ang iyo kaluoy adton mga nagruruha duha. 23. Anong gagawin sa mga nagruruha duha? Ipakitaan kaluoy. 23. Talwas sa hira. Pinaagihin pagpagawas sa hira tikang han kalayo. Ipakita haiba ang kaluoy upod ang pagkahadlok. Kundili kay ang ira isinusulot nga mga panakton nga nahugawan pinaagihan ira sa laan nga mga kaipaon. O mga kapatid ko, maluoy tayo sa iba. Ayaw kaluitin kabutang. Sa tinudla, palaran ka. Ba't ka mga sa sarili mo na sugad ka lang? Ayaw, palaran ka eh. Ani mo kaluyan? Ayaw din mo sarili. Aluyan may mga tao papunta sa impyerno. Amin ba mga kabugtuhan? Kaya tinudla, dili kita pinabayan ng Diyos. Dili good. Ba't ka maluluya ay makalugaringon? Dili ka pinabayaan. Oh, sige. Una-una at mga naglabay nga mga bulan. Hain dapit nagkulang ang Diyos. Hain dapit. Una-una at mga naglabay nga mga simana. Hain dapit nagkulang ang Diyos. Waray. Sa tinuod lang. Kita nagkukulang haiya. Dagan ko amon halimbawa. Ako'y nagwawali nga nagtututugya. Tinagan kayo 50,000. Hain it 5,000 ang Ginoo. Tinagan kayo 80,000. Hain ang 8,000 ang Ginoo. Tinagan kayo 20,000. Hain ang 2,000 ang Ginoo. Basahin natin. Malakyas 3:10. Diba? Basahin natin Malakyas 3:10. Pinagpapala tayo ng Diyos, mga kabugtuhan, kay naluluyan Diyos sa atin. Problema, saan natin ginagamit ang kaluyan Diyos? Malakyas 3:10. Basahin natin. Unta, ginpapanalanginan kita ang Ginoo. Diri ini pambubusa. Ito'y pagwawali ang pulong ang Ginoo. Malakyas 3:10. Basahin natin. Dadaan niyo ngadto ang templo ang bugos nga iyo mga ikanapulo nga bahin. Pero sigunit ikanapulo 10% nga bahin. 10 part ikanapulo nga parte. Amin ba mga kabugtuhan? Klaro.
Anong gagawin sa ikanapulong nga bahin? Kakain? At templo. Simbahan. Basi magkamay-ada damo nga pagkaon dito. May purpose kay ano nagahalad sa Dios para ang gawain ng Dios may resources. May magamitan dito sa kinahanglanon sa gawain niya. Paresingon, kung dili ginbubuhat inihan mga Kristohanon paghalad ang ikanapulo nga bahin, napabayaan ang buruhaton. O, diba? Naintindihan mo na doon. Sunod, pabasa ito padayon. Sarihi ako niyo. Sino ang nagsisiring din ni mga kapatid nga sarihi ya? Ang Ginoo. Siring ang Ginoo, sarihi ako niyo ngan makita kamo nga pagbubuksan ko ang mga bintana han langit ngan ihuhuwad ko hinmahuraon nga dahayo an magkalain-lain nga magupay nga mga butang. Kaya ano waray panalangin na naubos? Danay barado. Kay barado kita. You know din eh. Kay sabi ng Diyos eh, maram kamo mga kabugtuhan din niya mission bisano nga ada sa offering box. Mapadako, mapagudti, nagpapasalamat tayo sa Diyos. Kaya ako na kitan ko it grasya ng Diyos nga nakasurvive kita din eh. Amen. Kaya diri kita nakabase sa material. Amen. Ang problema din eh, mga kabugtuhan ko, naton mga kasing-kasing. Oh, hindi mahalaga kung 10% eh. Hindi yun eh. Pero yun ang standard ng Diyos. 10%. Diyan magtitikang 10%, 10%. Ngayon, hain naman ito ng mga buta. Direct nagtuturo in giving din eh. Pero this time, na nasabod na ang kaluyan Diyos, dapat maluwi tayo iba. Oh, kay mahimo kita nga spoiled brat. Maaram lang kita kumarawat, pero diri kita maaram maghatag. Sabi ng Diyos, maghatag ka, tatagan ka. Amen. Amen. Amen mga kapatid. Give, and it shall be given you. Seek, and ye shall find. Knock, and it shall be open unto you. Basahin natin. Look, chat. Lang. Sa ibang mga versikulo, may kita natin yan sa oh. Luke. Libro ng Lucas, mga kabugtuan. Direct nagtuturo ng prosperity gospel. Tuturo tayo ng salita ng Diyos. Karoy ng panalanginan ka, panalangini ang buruhaton. Kay pinagihini, pinapanalanginan ang mga tao nga iramaluwas. Pinagini nga buruhaton. Luke 6:38. Amin ba mga kapatid? Yun. Maluluyo ng Diyos sa ayaw kalinti. Ngayon, gamitin natin ang kaluoy ng Diyos para hiya mahimaya. Lucas 6:38. Paghatag kamo haiba, ngan mahatag ang Diyos ay iyo. Amin ba mga kapatid? Pag first move, sabihin ng iba, Pastor, anong bibigay ko eh? Wala nga akong tinanggap. Paano mo nasabing wala kang tinanggap? Walang taong walang tinanggap.
lahat ng tao, beneficiary ng Diyos. Amen ba mga kapatid? Lahat ng tao, beneficiary ng Diyos. Huwag mo sabihin wala kang tinanggap. Huwag mo tingnan kung maliit yung tinanggap mo o malaki. Ang mahalaga may da. At di kang iton nga butang, himayaw ni man Diyos, ibigay mo sa Panginoon yan. Hayaan mo ang Diyos magbalik sa'yo. Ba't kanya bibigyan? Kasi yung binibigay niya sa'yo, may pupuntahan. Ngayon, kung binibigay ng Diyos sa'yo, para lang sa sarili mo, pati mo, bibigyan ka ng Diyos ulit. Sige, yun na unta. Kung ang Diyos ang source ng blessing, nangangarap kita kami, Ginoo, panalangini ako. Tapos ng pagpanalangin ay man Ginoo, binubos mo sa saan mo gustong dalhin. Decide ka dayon, dagmitin mo na huna pag parang bura, pumutok. Tapos nung pumutok, sinisim mo ang Diyos. Diyos, kulang pa. Abay, mali yata yun. Sa'yo ito. Kundi ganito, Ginoo, panalangin niya ako para imuin. Kaya mga kapatid ko, yung mga nilalagay dito, hindi ko binubulsa yan. Kasi kung binubulsa ko yan, may bago akong sapatos, may bago akong polo. Yung gamit ko ng black shoes dyan, bigay pa ng kapatid natin na Stud Jane eh. Yung half body. Ayoko na ipakuha, baka maamoy nyo. Binubulsa ko yung mga nilalagay dyan. Wala tayong nakakabig. So natin ginagamit ang mga offering. Pagpapauswag ang buraton. Amen. Amen. Kaya di, tanan nga panahon, magiging mission tayo. Amen. Gusto ko intindihin natin to. Hindi laging tutulungan tayo ng iba. Tandaan natin, kung ang mga taga-mayorga, gingkakaluyan gyap kita. Kung ang mga taga-mayorga, gintatagan nila ang Diyos, tatagan gyap kita din eh. So, ganda ito ng prinsipyo. Huwag niyo isipin, kasi sila may kami waray sa'yo. Maluluyon ng Diyos. Ngayon, ang Diyos maluluyon, gamita maupay. Oh, gamitin mo yung effort. Mas maupay nga nagbubulan ka dahil lagi na Nung unang panahon natin, nagugulan tayo dahil sa mga kasalanan natin. Ngayon, niligtas tayo ng Diyos para mag-alagad tayo ng malaya. Ganun lang kasimple. Oh, kaya, ngayon, ano natin? Maluwi tayo sa iba. Souls are crying, men are dying. Pag pumunta ka ng merkado, tignan mo yung mga tao. Anong klaseng buhay meron sila? Tumayo ka sa mataas na lugar, may kita may mga tao naglilibot-libot, wala silang patutunguhan, isang araw mamamatay sila, pupunta sila sa impyerno. Laging ganyan ang mindset ng Kristiyano. Pag tumingin ka sa tao, alam mo dapat yung kanyang kainatnan. Araw-araw naaamoy mo ang aso ng impyerno. Naamoy mo ang kamay ng Diyos. Nakikita mong hatol ng Diyos sa kasalanan. Maluluoy ka, iba. Lord, gamitin mo ko. Madamot magwas. Lord, buligi kami, makadto kami sa ganito ng lugar. Mag-iimbitar kami para sa anniversary. Para sila dumawag, mag-aandam kami in mga lulutuon. Pagdiriwang namon, upayon namon buraton, kay pinaagi hininaluwas ako.